Kitabu cha Nyakati ya Kwanza mlango wa 19. Daudi anashinda Amoni na Aram. Baada ya muda, Nahasi mtawali wa Amoni akifa, na mwanawe akitawala Hatue. Daudi akiamba, ndamuhendera uzo Hanuni mwana wa Nahasi, kwa ukala babaya nihendera uzo. Kona Daudi alikuhuma ajumbe, makamfariji kwa utoa kifo cha babaye. Bea humikia Daudi matenda hata nchi ya Amoni, ili mamfariji Hanuni. Ela abomo Amoni masumwamba Hanuni. Unaona ya Daudi aza humafariji kwako kwa kukala na muheshimu babayo. Hata bule, Daudi aza humahumikie kwako ili mailole yo insi. Maipeleleze na maipinduwe. Be Hanuni akagwiroa humikia Daudi, akanyola virevu jao. Ngunyaki zitosa, zongo zoko hika kufikira mojununi mwao. Ngunyaki arichira matenda kwao. Daudi roha mbrokuso wa ajumbe, ho matuma maadhane. Kwani were kamana ho hakulola kwa yo aebu. Entala akiamba, kala niko Jeriko hata jo virefu jenu vimere, ndo muye. Wa Amoni maruhona kukalamaza mutuki za Daudi, Hanuni na Amoni, mahumiza talente, alifungwanga za fedha, ili makodishi magari na ahirikia farasi, kula Aramu, na Haraimu, na kula Aramu Maaka, na kula Zoba. Makodishi magari alifumirongo mihahu na mairi ga farasi, hamunganaye mtawali wa Maaka na Jeshiri, makizapiga kambi na Medeba. Wa Amoni makikuntumanyika, kula mizi ni mwao na machangira vihani. Kuzasikira vivi, Daudi akuma Joabu aunga na Jeshiri sura mashujaa. Kujona, Amoni mambola na makizipanga kwa vihe kumvile wa mzi, na watawali maroo kala mazire, makikalama hakia okolondani. Joabu roho na kukala anapigwa, mbere na nyuma, watagula shikare sehemu kaizowa shikare azu zaidi na Israeli. Akiapanga mahena Aramu. Osikara angine mara sala kia ikatini za Abishai, nduguye na makiapanga ili mapigani na Amoni. Gonya Joabu akiamba, ukiona ukaloa Aramu manazima nguvu, ndona vize. Na minikiona ukaloa Amoni manakuzima nguvu, ndakuzani kwa vize. Zipa moyo na kupigani kilume kwa utu watu wehu, na mizi ya mlungu wehu. Kize bwana na hende Joabu na onaje ni vizo kwakwe. Be Joabu na wati maroka lahunga na makia songeroa Aramu, ili mahihinao. Na makimchimbira kuzona Arama kushimbirani Amoni na makichimbira Bishai ndugu Joabu na mashangira mumzini. Be Joabu asuya Yerusalemu. Arama roho kukala maza shindwa ni Israeli mahuma ajumbe machinda halo Arama roho kala nyangamaya hiri ya muha Yufurati. Makilongozo ni Shofaki komanda wa jeshi tahada Adezeri. Daudi roho ambirwa kunzumanya Israeli yote akivuka Jorodani yake Adhirira. Na kipanga majeshi ya henao. Daudi roho kalaza zipanga kuhenao. Arama kihanae. Arama chimbira Israeli. Na Daudi akila gahiri kama gariga farasa alifufungahe. Na alifumrongo mina kwenda na magulu. Kiza kumwala gaye Shofaki komando wa jeshi rao. Wamareo kalasi za Adezeri. Maroho wana kukalamaza shindwa na Israeli. Bai kaveri na Daudi na makikala timizi. Bai o Aramu kama henzere kwa viza Amoni kaheri.